Hi, Samira. Hi, Samira. Ay, no? No? Magsiswimming kami ni Samira. Hi, good morning. Say hi. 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 Magsiswimming po kami ni Samira. Ngayong linggo doon lang sa ilog. Say hi. Samira, say hi. Say hi. Ayun. Ulan. Hi. Hi, Samira. Hello. Good morning. Uulan na ngayon. Lakas ng ulan. Medyo delikado. Hindi po pwede mag-swimming. Mababasa. Baka bumaha. May sus. Gusto sumama sa swimming. Ang pinakamaganda kong rain na yan. Ha?